Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sahabatil kiram azwaji wa zurriyyati wal ibadihi ajma'in. ثم الفاتحة لجميع مشايخنا ومشايخهم ووالدينا ووالديهم وأماتنا وأماتهم وأمات المسلمين المنصوص المشايخ معهدنا دار السلام المسلمين فلهم إلى جميع لمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في هذا المسجد المتقين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة يغشهم الرحمة والمغفرة ويعيد لنا من بركاتهم وعلوم من خصوصياتهم ونفاتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجمع يفتح لنا فتوح العارفين ورزقنا وإياكم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وأن الله يجعلنا وإياكم من العلماء العاملين ومن عباده الصالحين ومن أوليائه المتقين وعند الموت بلطف خير وعافية على هذه النية وعلى كل ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم لعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Kemudian Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani berkata, ujar Sidin, wa man sabarat ala su'i khuluqi zawjiha a'taha Allahu minal ajri mithla thawabi Asiyata imra'ati Fir'aun wa huwa bintu Muzahim. Artinya, dan barang siapa. Nah, ini lelakian. Jadi man di sini adalah babinian, bukan lakian, babinian. Jadi siapapun babinian, nang babinian itu sabar. Arti sabar itu di dalam tafsir Jalalain adalah habsun nafsi lima takrahu, menahan diri bagi sesuatu nang kada kita ketujui, itu sabar. Arti sabar itu muntung kada abut, nah abut tahu lebihan bahasa Turki itu. Artinya muntung kada bemamai, hati kada menggurunum, itu orang sabar. Amun nang kaya ini bang, ulun ini sabare guru tapi sambil titikan banyu mata sabare guru di mapapang lagi dah kawa papa kini pang dah keadaan seorang, itu belum sabar.
Ati sabar itu menahan dirinya, ya kak. Amun sedih jangan ditampayakan sedihnya. Ibarat muntung jangan bemamai, muntung jangan menunjukkan kesedihan, hati pun kada menggurunum. Pian tahulah menggurunum lah. Bahasa kitanya sangkal. Itu hati sabar. Amun sabar tuh masih itu ucap di muntung, belum sabar. Sama dengan ikhlas. Aku ikhlas, saya sudah jar. Ikhlas saya kok. Cuma betitikan mata. Itu belum ikhlas. Sama lawan sabar tuh. Sabar tuh mintu juga. Nah, jadi orang sabar itu menahan dirinya, menahan muntungnya, menahan hatinya bagi sesuatu yang Allah timpakan ke dirinya. Itu hati sabar. Mudahan kita diberikan hati sabar oleh Allah di dalam menghadapi ujian yang Allah berikan di dunia. Amin. Nah, jadi ujar Sidin, barang siapa bebinian itu sabar, kada menggurunum, muntung tu kada bemamai, kada berkisah kasih tu kemari, itu hati sabar, ya kah? Nah, siapapun bebinian nang sabar ala su'i khuluqi zaujiha, menghadapi jahat akhlak lakinya. Nggih, makasih. Jadi orang ini bisi laki jahat, akhlak laki itu kada bagus. Bahkan terkadang bahanu sembahyang, bahanu kada belang sapian sembahyang, kada belang kambingan lagi, tak banyak parai ketika sembahyang. Cuma biniannya sabar aja. Hati sabar itu lawan orang kada berkisah, hati pun kada menggerunum. Kenapa ya Allah pian bari laki macam ini? Kadakah itu keadaan? Jadi ada bebinian macam ini ujar Sidin. Bila ada bebinian sabarnya kayak ini nah, bisi akhlak laki kada bagus, kada mengisahkan ke orang tak ada. Ini ya Allah, laki inggan terlambat bulik malam aja, bini sudah mandak status di WA. Wah ini pian bujur aja, muntung tuh kada bepander, muntung ini kada bepander sudah. Cuma tangan dilincah mana-mana status. Napa nah? Maandak di anu di SW. Nah, tahu lah. Status WA. Kamana juakah abahnya di belalah. Sekampungan WA tuh melihat. Anu ya ini. Ini mun orang misalnya dua laki bini. Mun ada soal antara laki lawan bini, jangan diandak di status. Itu sama ngarannya manggarunum lawan keadaan rumah tangga seorang. Apa nang dikuya bini seorang, nang dikuya laki seorang, nang supannya karena bila terdapat orang ya seorang juga. Nang bagus itu andak di status itu nang bagus-bagus saja. Itu nang bagus. Doakan laki, doakan bini, atau doakan laki mudahan Sidin kawin pulang. Mudahan nang belum kawin kawin lakasna. Amin ya rabbal. Nang sudah kawin jangan tapi amin ganjang lah. Nang belum nih. Nah ini sabar aja. Jadi bubinian sabar, bisi laki nang akhlaknya kurang bagus, sabar inya. Maka disebutkan di sini a'tahallahu minal ajri misla thawabi Asiyah imraati Fir'aun. Bila bebinian ni sabar menghadapi akhlak lakinya nang kada bagus, maka Allah akan memberikan kepada inya pahala nang kaya pahala nang Allah julung kepada Asiyah binti Muzahib bininya Fir'aun. Bini Fir'aun tuh sabarnya luar biasa menghadapi Fir'aun. Ulun ada terdengar, cuma kada tahu entah bujur atau kada. Kenapa Asiyah tuh hakun kawin dengan Fir'aun? Kan bisa mendengar lah. Bisa lagi kira guru mendengar kisah kenapa Asiyah tuh hakun kawin lawan nang mengaku Tuhan nih. Kira ada kau mendengar bisa guru? Ada mendengar lah. Ulun membaca di dalam tafsir karena ada juga
nang sababun nikah tuh karena terdapat. Kenapa sebab jadi Asiyah tuh hakun dikawini Fir'aun? Apa hikmahnya? Apa rahasianya? Ulun pikirakan, oh ternyata kenapa Allah pilih yang jadi bini Fir'aun tuh Asiyah. Asiyah tuh orang baik, akhlaknya bagus, cuma laki bebungulan. Itu aja salahnya. Asiyah tuh orang bagus. Jadi Asiyah itu nang dipilih Allah untuk jadi bini Fir'aun. Kenapa Asiyah yang dipilih Allah untuk jadi bini Fir'aun? Karena Asiyah inilah yang akan menggaduh Musa waktu halus. Jika Asiyah tuh sama kelakuan lawan laki, Nabi Musa tuh kada bakal selamat di kerajaan Fir'aun. Ternyata itu rahasianya. Jika sebangsa nang laki lawan bini kurang lebih, ulun nyata sudah Nabi Musa tuh kada bakal selamat ketika ditemukan oleh keluarga Fir'aun ketika dilarutkan di sungai Nil. Itu rahasianya. Jadi hidupnya jangan terlalu banyak menakuni apa, kenapa tuh jangan. Ada kalau di dalam syair Seseman tuh apa lawalim wa kaifa. Nah, lam walim wa kaifa dha qaulul hamaq. Itu gurlah. Orang nang katuju betakun kenapa, orang nang katuju berucap jakanya itu ujar-ujar di dalam syair itu diantara perkataan orang nang kada pintar, karena menakuni sesuatu yang bukan di dalam kekuasaan kita. Maka itu nah, kenapa Asiyah dikawinkan dengan Fir'aun? Hakunnya jar, bungunya Asiyah tuh jar. Jangan ditejenuhannya kayak itu tak. Ini babiniani orang baik, orang bagus, keturunan bagus. Kenapa hakun dikawini Fir'aun? Nah ternyata mau dipikirkan rahasianya karena Asiyah tuh orangnya penyayang, orangnya lemah lembutan. Jadi ketika mamanya Nabi Musa nih, ketika diwahyukan oleh Allah Ta'ala untuk menghanyutkan anak sidin Nabi Musa ke sungai Nil. Kenapa? Karena ujar Allah, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. Ujar Allah Ta'ala, ketika kami wahyukan kepada ibunda Nabi Musa, wahai ibu Nabi Musa, an ardi'ih, pian susui dulu anak pian. Jadi mamanya Nabi Musa tuh waktu mengandung tuh sudah gair kalau anak tuh disembelih Fir'aun. Bah, kada gampangan bahaya di zaman Fir'aun tuh. Dan itu bukan tanpa sebab itu. Di dalam kitab tafsir itu, kenapa Fir'aun itu membunuhi seberatan anak laki-laki yang lahir? Karena ba'dul kahanah li Fir'aun. Karena Fir'aun tuh bisi bubuhan ahli nujum. Bahasa kita apa ahli nujum tuh ya? Peramal. Bubuhan mama gupron yo nih. Bisi peramal Fir'aun. Ujar peramal, bos, apa aja Fir'aun? Ulun meramal bahwa ini nah, anna mauludan yuladu min bani Israel, bahwa nanti ada seorang laki-laki anak lahir di kalangan Bani Israel nang kana sababan li dhahabi mulkika. Nang ini anak nang lahir akan menjadi sebab kehancuran kerajaan bian. Fir'aun mendengar, iyakah di Fir'aun? Bujuran bu saya. Tuh ulun jam kayak itu bagi sekarang demang di kitab tafsir gitu. Iyakah tuh ada? Iya nang di Fir'aun tugasakan anak buah berataan, tangkap siapa ya nang lahir anak laki-laki, ambil bunuhi berataan. Bahkan seluruh bidan-bidan dikirim ke rumah warga berataan, dilihat siapa bini-bini yang sedang mengandung, jaga bila lahir laki-laki, bunuh berataan. Jadi karena tanpa alasan, jadi ada alasannya bahari itu. Jadi ulun tuh baca di tafsir itu, kan Nabi Musa itu kan berdoa ading kalau guru lah lawan Nabi Harun ya. Nah Nabi Harun, coba pian pikirkan lah, Nabi Harun itu kan kakak Nabi Musa, sedangkan Nabi Musa itu kan ading Nabi Musa. Kenapa Nabi Harun itu kada dibunuh Fir'aun, sedangkan Nabi Musa itu terancam dibunuh?
Padahal kan antara Nabi Harun dengan Nabi Musa ulun di dalam tafsir itu beda antara jarak ading dengan kakak tuh setahun aja. Setahun lahir Nabi Harun, setahun lahir pulang Nabi Musa. Nah, kenapa Nabi Harun tuh selamat dibunuh dan kada dihanyutkan Mama Sidin? Ini bisa mendengar kisahnya. Coba, kan Nabi Harun tuh sama hidup di zaman Fir'aun. Jarak antara Nabi Musa dengan Nabi Harun setahun aja. Jadi Nabi Harun tuh kakak, Nabi Musa tuh adik. Nah, di dalam kitab tafsir itu Nabi Musa itu berdoa lawan Allah supaya si kakak ini Allah utus juga jadi rasul untuk menjadi penyambung lidah Nabi Musa kepada umat untuk membawakan risalah kenabian. Kenapa? Karena Nabi Musa tuh berpender kada wagas, muntung tuh berpender kada tapi jelas, karena ada sesuatu bahaya. Jadi Nabi Musa memohon kepada Allah nang arsil, ya Allah utus jua ding sanak ulun nang Harun itu jadi rasul. Akhirnya diutus Tuhan jadi rasul. Jadi berkat doa Nabi Musa. Ternyata ulun lihat di dalam kitab tafsir, kenapa Nabi Harun itu selamat daripada pembunuhan Fir'aun? Setelah beberapa tahun diadakan setiap tahun dibunuhi anak laki-laki. Itu berjalan berpuluh-puluh tahun tuh. Nah, lalu bubuhan orang Mesir mengeluh dengan Fir'aun, wahai raja kami, wahai Tuhan kami, ujar bubuhan Mesir ya anak buah Fir'aun, kita di Mesir ini sudah kekurangan lelakian, sedangkan bahari itu bubuhan Bani Israel itulah orang yang banyak dijadikan budak di kalangan Fir'aun. Istilah diulah begagawian bubuhan Bani Israel, diulah menjadi begawi ini bubuhan Israel. Amun pian bunuhi lelakian berataan, habis jangan karena lagi nang membentuk kerajaan pian. Lalu Fir'aun berpikir, nah mungkin itu caranya aja Fir'aun, kita berselisih tahun ya. Jadi setahun kan akan dibunuh, tahun dudi kada. Jadi bila lahir tahunnya lakian bunuh, lahir tahun dudi kada. Berselang berselisih tahun, setahun dibunuh, setahun dibiarkan, supaya lelaki itu jangan habis. Nah lalu ternyata Nabi Harun itu pas kebetulan, memang diatur Tuhan. Nabi Harun itu pas memang lahir di tahun nang Fir'aun tuh parai pembunuhan. Parai pembunuhan. Makanya Nabi Harun kada dihanyutkan Mama Sidin, karena saat itu bebas laki-laki lahir. Nah setahun berikutnya Nabi Musa nang lahir. Nang saat itu tahun pembunuhan anak laki-laki. Nah makanya Mama Sidin ini gair. Amun ketahuan Fir'aun anak nih lahir laki-laki itu jelas dibunuh siapa? Dibunuh oleh Fir'aun. Nah, jadi ujar Allah Ta'ala, wahai ibunda Nabi Musa, pian susui dulu anak pian, ya kah? Amun pian merasa khawatir takutan dengan nasib anak pian ini, maka ujar Allah Ta'ala, hanyutkan anak pian tu ke sungai Nil, nang fa'alqihi fil yammi, dan diulahkan kotaknya munsing larut-larut lamas Nabi Musa. Jadi diulahkan petinya supaya larut di atas banyu. Itu di dalam kitab tafsir. Nah imbah dilarutakan oleh Mama Sidin, dilarutakan imbah larut, ternyata nang menemukan Nabi Musa tuh kada orang, siapa? Bubuhan Fir'aun juga. Aneh juga aturan Allah Ta'ala ini, luar biasa. Niatan hati mama supaya anak tuh selamat dari Fir'aun. Cuma Allah berkehendak lain. Allah jaga Nabi Musa di dalam naungan Fir'aun. Oh kada kegampangan, siapa naungannya maharu Fir'aun. Jadi hebat benar Allah Ta'ala mengaturakan. Jadi kesimpulannya, ya kalau lah si Asiyah ini kesimpulannya, ketika Nabi Musa bertanding kehebatan dengan tukang sihir nang dikumpulkan, seluruh bubuhan nang tukang sihir Fir'aun dikumpulkan,
ya bahkan diberikan ganjaran, diberikan duit, diberikan hadiah. Siapa bubuhan ikam nang kawak mengalahkan Musa, ikam dapat duit. Bahkan ikam jadi orang nang parak lawan aku Fir'aun. Jadi tukang sihir pada-padanya berparak. Nah, jadi hari itu hendak mengalahkan Nabi Musa. Cuma ketika sudah terkumpul, pada-padanya sudah menunjukkan kehebatan, ada melempar ini, lempar jadi ular macam sebagainya. Lalu ujar Allah Ta'ala, Musa, lemparkan tongkat ikam. Ditimbai Nabi Musa, tang timbai sidin tongkat. Tahulah pian, sebelum Allah mewahyukan kepada Nabi Musa nang menyuruh melempar tongkat, Nabi Musa tuh gair melihat ular sing banyakan dok. Gair juga. Ubah tukang seher bahari har-harat. Nah menempel pang jadi ular, jemang dah jadi macam-macam. Bahja Nabi Musa nih kayak apa nih? Cuma Allah Ta'ala menolong. Ujar Allah Ta'ala, timbai tongkat ikam tu Musa air. Ditimbai oleh Nabi Musa tongkat tak. Iya nang tongkat Nabi Musa berubah jadi ular. Nang ular tu memakan seluruh sihirnya bubuhan Fir'aun hingga habis. Bahkan jadi dalam kitab itu, ular Nabi Musa tu ketika memakan seluruh apa yang dilempar nang tukang sihir Fir'aun, ular Nabi Musa itu beganal. Bahkan dulu terbaca di dalam kitab, hampir berapa puluh meter ganalnya ular Nabi Musa itu tingginya. Jadi waktu itu beganal ular Nabi Musa. Fir'aun melihat buka Fir'aun. Dan ulun bisa terbaca di dalam kitab Sawi itu, Fir'aun tujar masuk WC nih 40 hari sekali ya. 40 hari sekali masuk jamban. Pikirakan kayak apa bila bekantut orang nih. 40 hari hanya ke WC Fir'aun. Ada kegampangan. Cuma jar ketika Fir'aun melihat ular Nabi Musa sing ganalan hendak memakan Fir'aun, buka Fir'aun terhera. Ada kegampangan ular Nabi Musa. Nah, jadi ketika banyak orang melihat bahwa Nabi Musa adalah benar, Nabi Musa mengalahkan seluruh tukang sihir Fir'aun, banyaklah saat itu orang beriman dengan Nabi Musa. Nah termasuk nang beriman si Asiyah nih. Jadi Asiyah waktu itu melihat, wah Nabi Musa bujur nih, anak angkat seorang nih, anak angkat. Jadi Fir'aun kawin dengan Asiyah tuh kada beanakan. Bahkan ulun pernah mendengar ujar salah satu guru ulun, mana Asiyah itu salah satu wanita mulia. Memang sidin kawin dengan Fir'aun, cuma seumur hidup kada pernah digauli Fir'aun. Bukan tanpa alasan, bukan karena Allah memberikan penyakit ke Fir'aun. Napa nah? Lamah lintuhut. Itu aja salahnya. Oh sidin. Udahan lah kasihan. Tahu ada kegampangan. Lamah lintuhut. Bujur aja. Cuma lintuhut lama. Jadi seumur hidup Asiyah tuh kada pernah disentuh oleh Fir'aun. Makanya Nabi menyampaikan macam ini, nang afdalu nisa'i ahlil jannah adalah 4 orang. Perempuan paling afdal di dalam syurga ada 4. Yang pertama bini sidin Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Nang kedua anak sidin Sayyidah Fatimah bintu Muhammad ujar sidin. Yang ketiga Asiyah bintu Muzahim, bininya Fir'aun. Itu salah satu perempuan yang paling afdal di dalam syurga. Bahkan menurut riwayat si Asiyah ini nang mantan bini Fir'aun di dalam syurga karena berakhir menjadi bininya Nabi kita Muhammad SAW. Itu ada macam itu. Jadi ada dua nang kawin dengan Nabi di surga. Satu Asiyah bintu Muzahim, dua Maryam bintu Imran radhiyallahu anhuma. Nah, jadi dua inilah nang kena perempuan nang dikawini Nabi di dalam surga. Nang mengajinya juga guru ulun nih, nang mengajinya di surga nak perkawinan Nabi Daud alaihissalam. Habis saya MC-nya barang aja Haji Gaspol kah barang aja.
Mudahan ke surga berataan. Amin. Ada kegampangan. Allah. Sabar Asiyah ini, sabar benar. Jadi kenapa itulah buah kesabaran Asiyah. Jadi pada akhirnya Asiyah akan jadi bini Nabi dan Maryam. Nah, kenapa Maryam yang dipilih oleh Allah untuk jadi bini Nabi di dalam surga? Karena Maryam tuh orangnya sabarnya cuy luar biasa. Pian bayangkan. Bisi laki gak ada. Bisi laki nih gak ada nih. Ternyata ditakdirkan Tuhan mengandung anak. Bahari behimat netizen menyambati. Ya Allah, bahari pulang. Allah, boy kayak cageran kayak apa ulun nih ujar Maryam. Sampai-sampai Maryam tuh pernah tak ucap nang ya laitani. Nah, kenapa guru di Quran guru? Ada nang. Boleh apa aja? Tahu sih dia. Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyam mansiya. Maryam tuh tersandar di pohon sambil nenah mengandung anak sudah gana ya Allah. Jakanya ulun mati di saudara neh. Karena cagar melahirkan anak kada abah. Bah pian tahu jok lo netizen. Bah ngeri netizen nenek. Jakanya ulun mati aja Maryam nyamna orang kada tahu ulun reneh. Daripada melahirkan anak nih bisi laki kada anak nih cagar lahir kada abah. Allah Ta'ala. Tapi ujar Allah Ta'ala, jangan sedih wahai Maryam. Kalau untuk sekedar urusan masalah rezeki, masalah makan, masalah minum, aku yang jamin ya Allah. Nang wahuzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusakit alaiki rotaban janiya. Ujar Allah Ta'ala, lahirakan anak ini. Ketika dilahirkan Allah tumbuhkan pohon kurma nang langsung jatuh pohonnya nang jatuh kada mungkin mati Maryam. Yang jatuh buah-buah kurma tepat di hadapan Maryam. Jadi ketika melahirkan Nabi Isa, saya dutona Maryam tuh santai aja. Tang lahir, kadang mikirakan rezeki. Kenapa? Makanan sudah dijamin Tuhan dan minuman. Di bawah kedudukan si Maryam itu diulah Tuhan banyu yang mengalir. Jadi tinggal cibuk minum sedikit. Nah, itulah rezeki yang dijamin Allah bagi Maryam dawan anak sedikit. Ini dua orang yang istimewa di antaranya adalah Maryam dengan Nabi Isa alaihissalam. Lu tuh baca di dalam kitab itu nang kullu mauludin hina yulad, setiap anak yang lahir ketika dilahirkan itu ma min mauludin hina yulad illa masau syaitan. Tidak ada satupun anak yang lahir di dunia nih kecuali anak itu dicucuk oleh syaitan. Entah disentuh di mana kan tahu, pokoknya dijapai syaitan. Nah, payastahillu sarihan, ketika dijapai syaitan itu anak pasti menangis. Lihat aja kan anak-anak yang lahir menangis kada? Nah, ujar Nabi berucap ma min mauludin illa massahu syaitanu hina yulad. Tidaklah ada anak yang lahir kecuali digatuknya syaitan lalu menangis inya jingkar. Karenanya tahu syaitan itu orang ada bagus. Kecuali illa Maryam wabnaha, kecuali Maryam dengan anak Maryam nang lahir tidak disentuh syaitan. Makanya Nabi Isa tuh ketika lahir kadang menangis kayak kita. Hei, Nabi Isa tuh hanya lahir gen dipendiri orang dah. Nabi Isa bangun dipitnah orang macam-macam kayak pakainya ulun je Maryam menjawab anak siapa ini. Jadi ujar Allah Ta'ala kayak ini aja, bila anak tuh lahir suruhakan na orang nang tuh takuni nang lahir tuh siapa abahnya. Mohon kayak itu langsung kayak apa ada gampangan takun langsung nang lahir. Kalau sebut takun aku lawan je Maryam maka percaya juga Pak. Nah, itu kalau lalu pas lahir Nabi Isa lahir Nabi Isa ditakuni siapa ikam nang iya nang qala inni abdullah itu nang binara namina. Lalu ujar Nabi Isa ini belum bisa berbandar hanya lahir ditakuni orang siapa ikam kada masuk akal kita. Baucap inni abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya.
wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ujar Nabi Isa, qala inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Jangan guring wian lah. Ujar Nabi Isa, ulun adalah hamba Allah. Allah jadikan ulun sebagai nabinya. Mohon hanya percaya Maryam tu orang bagus. Karena kegampangan waktu menyandang Maryam nang mengandung Nabi Isa, melahirkan macam-macam orang memenderakan. Makanya si Maryam tu ketika mengandung Nabi Isa jadi berjauh pada kampung macam itu. Jadi luar biasa lah. Jadi mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan orang-orang salih berata. Amin ya rabbal alamin. Jadilah bebinian, bila terdapat laki misal kurang bagus kada bapak, mungkin dari situlah Allah ingin memberikan ladang pahala gasan pian babinian. Nah, minta-minta. Kayak apakah laki, kayak apakah? Jangan dikisahkan ke orang. Ujar Tuhan nang antum libasul lahun. Belakian itu ujar Allah Ta'ala jadi pakaian nang menutupi bini kalian, dan bini kalian pun libasul lakum. Jadi pakaian kita lelakian. Jadi nang laki jangan mengisahkan kekurangan bininya, nang bininya pun sama, jangan mengisahkan kekurangan lah. Ini berkisah hanya malam pertama mandak status dan binian di mana? Di WA. Kada kerasaan jar. Napa nang kada kerasaan? Pian belum paham gue lagi. Kita doakan mudahan lakas nang belum menah. Amin ya rabbal alamin. Ada kegampangan, mudahan panjang umur berataan lah dan sehat. Doakan ulun dan panjang umur sehat badan. Amin ya rabbal alamin. Nah, tanggal 7 ampihan dah. Ujar haji tanggal 7 kita ampihan. Ulun kan ingkar janji, ulun tepati janji ulun. Kan kita sambung insyaallah. Mudahan panjang umur sehat badan dan diampuni segala dosa kesalahan kita, dosa kesalahan kedua orang tua kita, dosa seluruh keluarga keturunan kita, dan mudah-mudahan Allah permudah, Allah lancarkan segala urusan kita, Allah luaskan rezeki yang halal yang penuh dengan keberkahan, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita hidup beriman mati pun dalam keadaan membawa iman, dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah bi khairin wa lutfin wa afiyah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Jadi kita mendoakan salah satu jamaah dikiran di Masjid Al-Muttaqin. Beliau sedang terbaring di rumah sakit. Kita doakan mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diangkatkan segala penyakitnya, dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan afiah, dan mudah-mudahan kita semua diberikan panjang umur sehat afiah bisirri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضنا وارحم موتانا ويسر أمورنا وقض حاجاتنا وحاجة المسلمين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.